Majestic Mount Apo, standing tall in Davao del Sur, is more than just a natural wonder. It is a symbol of our rich culture and heritage. Sa ko ilbong mo dahil kay nung kita kung dito kung sa lutuan eh. Lamsa ka to klawa, gamati kulintang, so saul iblaan. Dadtob saya, lagmada ulit talo iblaan, kay kan laglabat lang. Naya doon, igami, lama biyo kami, lama koordinate kami saya, do kay kan igami sa tukablaan. Kwe talo iyean, talo blaan. Kung dagoy talo imaan saya, aglabat na sa ken ka talo saya sa. Ngayag man de, mo gihapon, ignada edad nga ni, nunablaan, nunabsaya. Ikalkatiyan, ilagi, aklo ilibon. Kung tinda tipyo batasan ilagi, aklo ilibon, ayes nunod edad nga. Aye dalo, kung tinda tinagula. Salamat sa kandilang iskulahan. Kaya nun sablay la dalo katabang, itabang. Na ikagkahidad nga asad ni, kung nabang ni goberno, malampos sa Nasalamat kalbong lahat. O dalahid wata. Harness the vibrant heritage of Davao del Sur, where ancient traditions and costumes are the foundation of indigenous pride and unity.